بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، цул тӀаьхьа вай Мухьаммад Шакира яздина хӀара мехала а пайде а долу жайна доьшуш хьадогӀуш дара. ХӀокху жайнин цӀе ю баккхийчара кегийчарна хьеха дезарг, хьехархоша шайн мутаӀеламашна хьеха дезарг, дас-нанас шайн доьзална хьеха дезарг, дуьххьара хӀора адамна хаа дезаш долу хаза гӀиллакхаш ду хӀокху жайни чохь дуьйцуш. الدرس الثامن, бархӀалгӀа дарс йоьшур ю вай. БархӀалгӀа дарс في آداب الرياضة والمشي في الطرقات. Спорт ярийн гӀиллакхаш а, некъа тӀехь вахар-варийн гӀиллакхаш а дуьйцуш ю. Яъни хӀокху дарсехь дуьйцур ду вайна, стагга спорт еш валахь а, спортаца цуьнан хила дезаш долу гӀиллакхаш, иштта некъахь вогӀу-воьдучу хенахь а хила дезаш долу гӀиллакхаш дуй уьш ша. يا بني, хӀай сан кӀант, إنك في بعض أوقات فراغك, хьо паргӀат волу цхьайолчу хенашкахь, لا تستغني عن الرياضة البدنية, дегӀ меттах ца даьккхича ца долуш ду хьуна ахь. Спорт а ца йича ца йолуш ю хьуна ахь. Аьлча, спорт а дегӀан дукха пайданаш бахьаш хӀума ю. Лоьраша, медицино, массара а билгалдина ду. Спорт яр иза чӀогӀа пайде хилар а, тӀаккха адамийн могушалла ларъян и чӀогӀа оьшуш хилар а, тӀаккха яр меттиг вайна дерриге спорт яр пайданаш вай дийца доладелча, дарс яхлур ю вайна, цундела дукха ца дуьйцу вай цунах дерг. Нагахь санна стаг муьттучу хенахь, оьшучу хенахь хьала а гӀатталуш, ара а валуш, чу а валуш, шен гӀуллакхана хьовза а луш, каде хила лууш ву-кх, спорт еш хила веза. إنك في بعض أوقات فراغك, хьо паргӀат волу цхьайолчу хенашкахь, لا تستغني عن الرياضة البدنية, ца йича ца йолуш ю хьуна ахь спорт, дегӀ меттах ца даьккхича ца долу хьуна. ХӀунда? حتى يتجدد نشاطك, хьан жигаралла, хьан тӀах аьлла хилар карладалийтархьама, لمزاولة دروسك, хьайн дарсаш Ӏамо а, юха хьайн Ӏилма Ӏамо а. Хьатта Ӏилма Ӏамочу хенахь гӀо деш ду спорт еш хиларо. Спорт еш хилча, цӀий ша лела ма-деза лелаш хуьлу, мозг а хаза бан ма-беза болх беш хуьлу, дегӀан меженаш жигара хуьлу, каде хуьлу. ТӀаккха спорт еш ца хилча, цӀий лелар иза галдолу, тӀаккха меженаш кӀадъяла йолало, тӀаккха дегӀ дӀатеӀа долало, оцу кеппара корта а даим дӀабижа лууш, садаӀа лууш хуьлу, тӀаккха дурусех кхоччуш кхета а ца кхета. فإذا خرجت للرياضة, нагахь санна хьо спорт ян араваьллехь, فاقصد الأماكن الجيدة الهواء من الضواحي, гӀалан йистошкара хӀаваъ цӀена долуш йолу меттигашка гӀолахь. ХӀаваъ цӀена долуш йолу меттигаш ю, ярташна йистехь йолу, гӀаланашна йистехь йолу, циге гӀолахь хьайн спорт ян. وعليك السكينة والوقار, син паргӀата а, сих ца луш гӀолахь. فلا تسرع في مشيتك, сиха ма лолахь хьо воьдучу хенахь. Болар дукха чехка ма даккхалахь хьо воьдучу хенахь. ولا تمازح أحدا في طريقك, некъахь хьайна дуьхьал нисвелла волу цхьаьнцций забарш ма елахь. ولا تضحك إلا بقدر التبسم, кхахь-кхахь деш вела а ма велалахь. Вела къажар тоьаш ду хьуна. Вела къежчхьана тоьаш ду хьуна. Вуьшта аз дуьйлуш вела а ма велалахь. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا خرجت للرياضة أو لغيرها مع إخوانك, нагахь санна хьо спортан араваьлла велахь, я кхидолчу гӀуллакхана хьо араваьлла велахь хьайн вежаршца. Хьайн вежаршца араваьлла-кх хьо спорт ян, я кхидолу гӀуллакх дан. فإياكم أن تعترضوا أحدا من المارة في الطرقات. Некъашкахь дӀаса лелаш болчарех цхьаннена а новкъарло ма елаш. Цхьаннена а некъ ма хадабелаш. Цхьанне а зе ма делаш. وإياكم أن تصطفوا في طريق العامة. Массо а нах дӀасалелаш болу некъ буй, и берриге дӀа а лаций, могӀа бай дӀа а ма гӀолаш. Берриге некъ дӀа а лаций, могӀа бина дӀа а хӀиттий, дӀа ма гӀолаш. فإن كان الطريق واسعا فامشوا مثنى مثنى. Нагахь санна и некъ шуьйра белахь, шишша дӀа а хӀоттий дӀагӀо, шиъ хьалхаваьлла ву, вашиъ царна тӀехь хӀоьттина, вашиъ царна тӀехь воьдуш ву. Шишша гӀо. وإلا فامشوا فرادى. Нагахь санна некъ готта белахь, цхьацца гӀо. واحدا فواحدا. Цхьаъ хьалхаваьлла ву, цунна тӀехь воьдуш шолгӀа ву, цунна тӀехь воьдуш кхоалгӀа ву. يا بني, хӀай сан кӀант. إن الطرق العمومية ليست مملوكة لأحد. Нах дӀасалелаш болу и юкъара некъаш, общий и некъаш ду, уьш цхьанне долахь дац хьуна. وإنما لكل مار حق المرور فيها. ХӀора оцу некъа тӀехула дӀасавоьдуш волу стеган хьакъ ду хьуна оцу некъа тӀехула дӀасаваха. Оцу некъа тӀехь дӀасавоьдуш волчу хӀоранна хьакъ ду хьуна цу некъа тӀехь. فلا تزدحموا في الطرقات. Цундела оцу некъа тӀехь дӀасалелаш болчу нахана и некъаш гатта ма делаш. فإن ذلك يزري بطلبة العلم الشريف. ХӀунда аьлча оцу хӀумано сийлахь долу Ӏилма лоьхуш болу мутаӀеламийн ларам дӀабоккху шуна. Сийлахь долу Ӏилма лоьхуш болу мутаӀеламийн ларам дӀабоккху шуна. ويذهب باحترام الناس لهم. Наха церан деш долу сий дӀадоккху шуна. Наха сий ца до шуна церан. يا بني, хӀай сан кӀант. إذا رأيت في طريقك غوغاء. Нагахь санна хьо некъа воьдуш а волуш, хьуна гӀовгӀанаш еш, цхьана жехӀилчу нехан тоба гахь, أو فئة يضرب بعضها بعضا, я вовшах леташ хьуна тоба гахь, فإياك أن تعرج عليهم. Верийлахь, царна тӀе ма гӀолахь, царна тӀе ма гӀерталахь, царна тӀе ма тийжалахь, أو تقترب منهم, царна улле ма гӀолахь. فربما كان ذلك سببا لإهانتك, хӀунда аьлча нагахь хьо царна улле водахь, и бахьана долуш хьо сийсаз хила мега хьуна. أو اتهامك بشيء أنت منه بريء, я хьо бехке а воцуш долу цхьана хӀуманна хьо бехке а вина юкъаозо мега хьуна. Юкъаозо мега хьуна. يا بني, хӀай сан кӀант. إذا تعدى عليك أحد في طريقك من عامة الناس. Нагахь санна Ӏаьржачу нахах цхьамма хьо некъа воьдуш а волуш хьуна новкъарло йинехь, فلا تقابل العدوان بمثله. Цо хьайна схьайина йолу новкъарло дуьхьал ма елахь. Цо хьайна схьайина йолу харцо дуьхьал ма елахь. واعف عمن ظلمك. Оцу хьайна зулам динчун къинтӀера валалахь, гечделахь цунна. يرفع الله قدرك. АллахӀа и бахьана долуш хьан сий-ларам айбийр бу хьуна. Дала Къуръан чохь боху: وجزاء سيئة سيئة مثلها. Вочу хӀуманна бекхам и санна вониг бу, зуламан бекхам и санна болу бекхам бу. فمن عفا وأصلح فأجره على الله. Амма къинтӀера а ваьлла, гечдина, диканиг динарг вуй, цунна АллахӀа йоккха ял лур ю. بهذا الخلق الجميل أدبنا الله في كتابه العزيز. Иштта долу хаза гӀиллакхаш вайна Ӏамийна АллахӀа Шен сийлахь долчу жайни чохь. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا خرجت من المسجد, хьо я маьждиг чуьра араваьлча, أو من المسكن, я хьайн хӀусамера хьо араваьлча, لشراء شيء تحتاج إليه, хьайна оьшуш йолу цхьаъ эца дагахь. Маьждиг чуьра хуьлийла иза, я хьайн хӀусамера хуьлийла и, хьайна оьшуш ерг цхьаъ эца хьо араваьллахь, من طعام, юург хуьлийла и, أو شراب, я мерг хуьлийла и, أو كسوة, я тӀедугӀург хуьлийла и, أو نحو ذلك, я кхидерг хуьлийла и. فلا تتعرض لمنازعة السفهاء, верийлахь, сонтачу нахаца къийса ма лолахь хьо араваьлча. ولا تعرض نفسك لسماع ألفاظهم البذيئة. И сонтачу нехан боьха къамелашка ла а ма дегӀалахь. وابتعد عن هؤلاء القوم جهدك. Хьайн ницкъ ма-кхоччу оцу нахана гена вала гӀорталахь. Хьайн ницкъ ма-кхоччу ларлолахь царех. وإياك والمماحكة مع الباعة في تقدير الأثمان. Верийлахь, мах билгалбоккхуш, хӀума юхкуш болчаьрца и мах а тӀех чӀогӀа къийса а ма къийсалахь. Мах буй иза, тӀех чӀогӀа ма къийсалахь, боху цо, вуьшта мах къовса мегаш ду. فإن وافقك الثمن اشتريت. Нагахь санна меха тӀехь шаьшшинна барт хуьлий, оьцур ю ахь и хӀума. وإلا فانصرف بسلام. Нагахь санна шаьшшинна барт ца хуьлий, маршонца дӀагӀо хьо, тӀех къийса а къийсина, цуьнца долу хӀума гене а ца долуьйтуш. Мегар дуй? Вуьшта-м мах къовсар новкъарло йолуш хӀума дац. Ибн Ӏумар вуй, цо аьлла дешнаш ду, АллахӀ реза хуьлийла цу шинне: «لا بأس بالمماكسة في البيع», аьлла. Йохк-эцар ечу хенахь мах къовсарах хӀума дац. ХӀокхо бохуш дерг хӀун ду, цхьа гӀиллакхах а вогӀуш, барамал тӀех а волуш, тӀех чӀогӀа мах къийсар ду. Иштта и хьал ду. Ӏумар ибн Ӏабдул-Ӏазиз вуй, АллахӀа къинхетам бойла цунах, цо аьлла дешнаш ду. Мах къовсарах хӀума дац, юхкучу хенахь, оьцучу хенахь аьлла. Мегар дуй? Амма и мах цо къовсучу хенахь муха къовса безаш бу? ГӀиллакхехь волуш, шен оьздангалла а ларъеш, синтеме а волуш, шен мотт ларбеш, барамал тӀех ца воьлуш, къовсучу хенахь дукха кӀорге а ца оьхуш, оцу юккъехь ца дийцча пайде долу къамелаш а ца деш, иштта мах къовсар мегаш ду. ГӀиллакхах а ца вугӀуш, оьздангаллех а ца вугӀуш, оьгӀаз а ца воьдуш, вон дешнаш а ца олуш, мах къовсарах новкъарло яц. وإياك أن تتعرض للباعة بقصد المساومة فقط دون الشراء. Верийлахь, эца гӀерташ воцуш, хӀума юхкуш болу нах буй, цаьрца мах ма къийсалахь, боху цо. Кхетий? Хьо нагахь санна эца гӀерташ ваций и хӀума? Хьо эца гӀерташ вацахь, дӀа а хӀоттий цаьрца мах ма къийса, боху. فإن ذلك يدعوهم إلى إسماعك ما تكره من كلمات التقريع والازدهار. ХӀунда аьлча ахь лелорг царна гучудер ду, и гучу ма-даьллехь, цара хьуна хаза ца лууш долу вон дешнаш хозуьйтур ду хьуна, боьха къамел хозуьйтур ду хьуна, тӀаккха хьоьха бела а боьлур бу уьш, хьоьха ца безаш дешнаш эр ду хьуна цара. يا بني, хӀай сан кӀант, إذا حدثت إنسانا, нагахь санна хьо цхьана адаме къамел деш велахь, فلا ترفع صوتك إلا بمقدار ما تسمعه. Цунна хаззал барамехь бен аз ма ийделахь. Цунна дӀахезар доллучу барамехь бен аз ма ийделахь. وكن لطيف القول, айхьа олуш дерг кӀеда-мерза олуш хилалахь, حسن الحديث, къамел хаза деш хилалахь. واحذر أن تتكلم بكلمة ينقص بها قدرك عند من تحدثه. Верийлахь, дош аларах ларлолахь, ахь и къамел шега деш волчун хьалха хьайн сий дужур долу, хьайга болу ларам бужур болуш долу дош аларах ларлолахь. ولو كان من أمثالك في السن والمنزلة. Ахь шеца и къамел деш болу нах хьан хенара нах белахь, хьо волчу хьолехь болу нах белахь, хьо волчу даржехь болу нах уьш белахь а, хьайн сий-ларам бужур болуш долу дош а ма хазийталахь цунна хьайгара. وإذا حدثك إنسان, нагахь санна хьайга къамел деш цхьаъ велахь, فأحسن الاستماع له, леррина ладогӀалахь цо деш долчу къамеле. Леррина ладогӀалахь цо дечу къамеле. ولا تقابله بالغلظة والفظاظة. Хьайга къамел деш волу стаг вуй, цуьнга дуьхьал шога къамел ма делахь, кӀоршаме къамел ма делахь, хаза доцу къамел ма делахь. Вай Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, аьлла дешнаш ду хьуна: وخالق الناس بخلق حسن. Нахаца хаза гӀиллакх леладелаш аьлла. Нахаца юкъаметтиг лелочу хенахь хазачу гӀиллакхца лелаелаш аьлла. ХӀинца хьалхо хьахийра-кх вай, йохк-эцар ечу хенахь цигахь барамал тӀех ма дийла, тӀаккха оьгӀаза ма эха, ТӀаккха мах къуьйсучу хенахь вон къамел ма де, ирча къамел ма де. Мах къовсучу хенахь хьо велахь хӀума юхкуш верг, я хьо кхечуьнца къовсуш велахь, хӀума тардолуьйтуш хила дезаш ду. ХӀунда аьлча Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисехь аьлла ду-кх: «رحم الله رجلا سمحا إذا باع وإذا اشترى وإذا اقتضى». АллахӀа къинхетам бойла-кх стагах, ша хӀума юхкучу хенахь комаьрша волу. Ша хӀума юхкучу хенахь комаьрша волу, ша хӀума оьцучу хенахь комаьрша волу, ша декхар хьадоьгӀучу хенахь комаьрша волу. И бохург хӀун ду, ша хӀума юхкучу хенахь цхьа хала амал ца гойту цо шегара. ХӀума юхкучу хенахь цхьа къийсалуш дуьхьал ца вуьйлу иза, комаьршалла ю цуьнгахь. И хӀума хаза леладо цо, атта леладо цо, дика леладо цо, комаьрша ву иза. Оцу кеппара оьцучу хенахь иштта хаза чекхволу, хаза комаьрша, чӀагӀ ца луш, оьгӀаз ца оьхуш, дар ца луш. Оцу кеппара ша нахера декхар хьадоьгӀучу хенахь, и декхар хаза хьадоьгӀу цо. Цаьрца девне ца вуьйлуш, цаьрга шога къамелаш а ца деш. Цундела Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх, рахьимахуллахӀ, АллахӀа къинхетам бойла оцу стагах аьлла. И хьадис имам Бухарис шен жайни чохь далийна ду, Джабир бин ӀабдуллахӀа, АллахӀ реза хуьлийла цунна, дийцина а ду иза. Кху тӀехь дерзор ду вай. والحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.